Kaham twini sep manya, kaham lamani sep kwrwi, nok kaham kwrwi tongwi ma tongmani mangpili kasawi phaikha Belonia Risomok block ni 2 nong ward Gandhi Para o. Haini bai belaino jwngjalo kwlaijak amchaini lukurok. Saimankha kwdwkma sal romwino omohai jwngjal bai kubulwi ma tongo. Amchaini lukurok kok silchakha, chongmari sampa khe simi se khuk kwtwi sawi o mari o vote ridi, omok rinai, somok rinai hinwi sajago. Chongmari kwplai thangkhe kwmawi thango hinwi kok silchakha. Teibo saimankha kamio je twini sep tongma bo abo bo hamya twi ranwi thango. Twini bagwi hakchal hakchal himwi ma thango. Kami habangni simi chengwi block ni BDO no bo sakha, phiyaba tabukbo mungsa sep khlai rijakya. Kamio khung 36 nukhungni lukurok tongo. Khwnai naidi chini mangpili o borokni jwngjalni kothomarok. Ni je twi rang thangkhai, irni twi rang thango, chwng arphugo twi manwiya thago. Gari o thangkhe twi chwng marwya. Sorkar ni thani chwng tabuk naigo. Are burang keno hari keno hari. Jeto jiya age hai tar bala paise. হ্যাঁ, হ্যাঁ। পিছন জিয়া আইনা, যে গুলা। গ্রামে আঁথুর আছে, লেঙ্গা আছে, কান আছে, গুল আছে, খেতে পারে না। লেঙ্গা। Ani bagwi balti sa khok, oloya. কোনো সময় খালি দেওয়া লাগে, কলস। Ang kok saya tongmaya ba kok ma sago. No dukhu ta talang di. Sadiba nung dukhu nangya ni sanai to tisa duk to. Dukhu. Nini mung tamo? Ani mung Anjali. Parani mung? Bini mung khala Komol. Parani bumung? Parani bumung Gandhi Para. Acha. Nung oro bwswk din romai nini current manya oro? Current maya le bisto dujai 10-12 bosor kakha current manya. BJP ni amol bo manya, Kachak ni amol bo manya, CPM ni amol o. Tamni bai manya? Manya phela kagoj potro joma rwgwi bo jate rwya. Jate obo hela che se che jiya. Ta sara ani basa kaisa naino porio. Bo daily bati no hobe bisi pore thai, phuglai maji maji ma jalai thai ang. Rasta gani bagwi bo kosto, basa kaisa nu biso kerosene pai bati jalai nai. Mane current fuse rwjak, current sign rwjak, mane line rwya. Line rwya jate, das daya. Tei nwng je office o thangwi korok sarmani pore bo tamani sa? Bo himba nangya ulo aste khlai rwnai himle. Roni hingyo thik, kagoj potro joma rw phai hingyo rw khlai hai rwya. Bo electric office o thang nang? Current office o thangjak. Rismuk. Rismugo. Rismugo. Thangmani bwswk ma rok ha? Kakha akhuni 10-12 bosor kajak. Aro se bising wngjak thakhe thakya dui pala tin pala se lai chujak. Joto rwya. Naino. Oh, nini sara bo mane porinai tongo? Porinai tongo ani basa nugo. Jate current kwrwi bati ni hobai bisi poriba manai. Masa je ani basa bo chala. Naino pori phili bo kosto chung daily. Dini din chung jura gai chathai kerosene de pai jalai ni basan de pori rani na ingoni. Ta current ni bagwi operation janai khlai rwnai rwnai hino. Kagoj potro joma rw khlai arbo rwya. Rw phiya. Line dagwi rwnai hino thik arbo rw phiya phili bo. Acha. Tini tabuk hwnkhe current manani bagwi Tripura sorkar ni ba ADC sorkar ni thani tamo kok kwcharna muchung? Nwng current manani bagwi Tripura sorkar ni phabo ba ADC sorkar ni phabo tamo sakani muchung? Jate sajo somodon nai phili, jate current tarin ni bagwi, rasta gani bagwi, jate ani basa lekha pora thik moton khlung manai tei rasta ghat ni bagwi nai phili ang jate. Current ni bagwi nai phili. Twi family malaio chwng, ba twi ni bagwi somosya. Ar mane goto bosor je twi rok kha, twi ni bagwi bo jamla wngjak, gari bai twi rok phaio, mane twi kabar wngya. Bwswk din romwi nok abo hai twi ni bagwi somosya abo? Twi ni bagwi mane aro bisi, jeto bosor, eto bosor. Oto hisab nai to. Khe nok je twi ni bai somosya wngkhe nok tabuk bo jaga no twi lin tong? Chwng khlai chwng twi taksu jora nungwi tongkho, er pore khlai chwng thana oi jang waisa garamo, mane supply tongo oro, supply twi khe kono somoi current kwrwi twi ma buya, 3 kilometer dure. Abo hai khe norokni suru twi simi de problem na aro tong? Current ni somosya ba rasta somosya, thot khlai jodi mane osusto wng khlai gari hapaiya, o rasta kachal 2-3 mile dure ma thango rugi talangwi. Ma thango rugi talangwi. Thago. Twi nok je o nongni se somosya rokno somadhan ongni bagwi nok kaisa swrwng rwjanai kha. Janai ja, janai khlai bo pore roni hi sabo. Santona re phle Santona. Pore roni hi sabo. Kami kichu nai. Kebo Santona de baba, kami kichu nai. Tini bagwi dabi khlai khlai bo meeting. Para o chairman member rok le. Pura ma dor thajai meeting ya, thajai thajai tini bagwi. Roya ba. Ba thango roya. Pore roni hi sago. Tei nongni je o kosto rokno, nongni osubida rokno kaisa sorok nai, gurei rok nai, BDO, SDO rok le phaikha. Phaiya. Phaiya ba, phaiya. Block rok dai janai kha. Ponchai o janai kha, janai khe pore bo block o thangjak, block o thangjak hingkhe phuruk phuruk se bile. Santona rok bole mano mano hibur Santona rok phaiba. Emanya. Hiyo hiyo. Dibu dibu dibu. Konde Santona de re baba. Kebo Santona dito sai baba, kisu no. No je oroni o twi to hamya bole osok, onek iron tongo. Obono lungkha kono osusto. Morile morse. Piskari mano tebel mori kono mori. Bangladesh muitum to. Piskari rogoi nungkhle. Tini rugoi piskari rogoi tongkhle khana kisa kuchungo bono nungo chwng. Se somosya. Ang to ruk sung bani dai. Ar ruk bongo. Nungya dai hingala patla paikhana diarrhea. Dui din bo santi kwrwi. 6 din sorai ukalai khang. Das to bomi. Tei watui rok, watui season khe buruni lungno. Watui ni twi. Watui ni twi. Watui ni twi larugo. Watui thekal dek tek. Time to rogo. No twi no uruni bakhlai tisa. Kagoj potro xerox khlai rwdi, are khlai rwdi, ponchayat talangwi rwyo. Ponchayat talangwi rwi khlai, kagoj potro rwmani bo hudda. Abo kol tama phiyajak de. Nosto. Nosto wngjak. Sesa se laiya. Taboni nosto wngmani de. Tei nok tabok khlai tamo nai Tripura sorkar ni thani. Twi naio, karon naio, rasta naio. Rasta. Sorkar ni dari nai phile.